Velkomin aftur. Það eru 6 spurningar eftir. 3 á hvort og að þeim loknum fáum að vita. Þá komið að annarri klassískri gerða spurningum. Og við heyrum lag sem reyndar að fela óvenju vel. Maður var eitt sinn í hljómsveit á Vestfjörðum. Hér heyrum við mjög vel falið, frægasta lagið sem hann hefur gert, sem kom út reyndar löngu seinna. Það afskaplega djúpt á því. Það var sungið á ensku. Það hefur síðan komið út í mjög mörgum útgáfum. Don't try to fool me. Nei. Lagið. Ég spyr lagið, já. Þetta var lagið Can't Walk Away. Flytjandi var Herbert Guðmund. Þetta klassik. Klassik. Þetta hélt ég að vissu en þessi lög hefur maðurnafni Matheson Bayley leikið inn fyrir okkur og haft gaman að treysti ég klassíska íslenska tónlist. 42. Staðan og 10. Spurning kemur hér og við heyrum tónlist. Hlustið nú vel. Gamalt, vinsælt dægulag Íslands þótt við þekkjum það betur í annar útgáfu. Lagið var flutt í kvikmynd sem byggð var á skáldsögu textahöfundarins. 79 stöðinni. Og það lag eftir Sigfús Halldórsson. Ellý Vilhjálms söng. Síðar. 79 stöðinni eftir Indriða G. Þorsteinsson. Takk fyrir. Það var sem sagt Indriði G. Þorsteinsson sem var svarið þessari spurningu.